الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درس الرسالة. Salam kijibe, رقم صفحة ni mani, 177, ken ɲa ni, gari ɲimme ŋa. 177, a ga xa sigi, a ga ti o danŋa ni, وكذلك من نسي السلام. A da mani kite koto da. Ken ni, sere be ga na mungu, an duguta tahiya ŋa, an xosa toxo taxunu, an salamu alaikum ba, mamma salamu alaikum, a ti mani, wucce ŋa ma lato, an na salamu alaikum. Wucce ŋa ma lato su, an na salamu alaikum, fontan callen ŋa. A ga na ɲi wucce lato, walla an bugu misiden di, manga ɲi sallini noxu be an giran daga, manda Allah ken ka hu masalan ŋa no masalan ŋa, sallen bono. An na wutu famu ke yi. Ken ɲa n ciga ga da tasbihi, kite ke be ga same. Wara da kite a ga da kajali kariti noxu sa da kite a konan danŋa ni, an ga da famu. Ken ni mani, nanti sere be ga na mungu hoyi sallen noxon di gelli farla bane. An ga na simma i jowe ndu su allini taran palasa ɲi. Wucce ŋa lato sallen bono. Tayi bo hay gella xa danŋa ni, lenki a ti kan moxo. ومن لم يدر. Sere be ga ma tuyi. ما صلى. Fo be i ga da salli. A da xotten ko. أثلاث ركعات. Yala arakanu sikki ya ni ba? Ma naxatu wa ni. A na soni. على اليقين. Danxanaxun kamma, danxanaxun ŋa ni ho be no. An ga na sikka ko in pay ŋa ra kan cikkandi ɲa yi ba, min pay ŋa ra kan naxatandi ɲa yi. Donc, ho xulle nan da mani, non ŋa, an da mani me salli fillo. A Qur'ana fillo ken calli. Fillo a ni danxanaxun ŋa. Donc, an na, an pay ke be an na ɲa sikkandi ŋa. Naam, sere be ga na sikka, i hay hillandi ɲa yi, mi hay sikkandi ɲa yi. Danxanaxun nan maxa mani ya no, an da bane ken calli. Sere be ga na sikka, i pay sikkandi ɲa yi, mi hay naxatandi ɲa yi. Danxanaxun ni an da fillo salli. An pay ke be an na ken ɲa sikkandi ŋa, an na riti naxatandi ŋa. Famu la na ke ya kiten kona da ke dalilen ni mani. Faren ga da ko hadise ŋa alayhi salatu wassalam. Sere be ga na sikka sallen di, i na minna sikko wa ni ma naxatu wa ni, فليطرح الشك. An ga sikka ku be nu du kumpita. وليبن على اليقين. Riwaya ɲogo di, وليبن على الأقل. Fo roxe roxe no, an na ke ɲa wutu. I ja an ga na sikka fo gabe ndo fo roxe ndi sallen di, n cikka hinu hilli di, ke be gabe ŋa di an na ke ŋara. Fo loxe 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 ke, an na daga golle ŋutu ke ŋa. Naam, ken bire a ti be ga na sikka i na sikkandi ɲa yi, man na naxatandi ɲa yi. A na soni danxanaxun ŋa bi ma nan daga salle ke wutu hillo, hillo ke ŋa maxa an da kun calli. وسلم. A na hon calli. A ga sikka di sikka lo kanni di yere sasa sikkandi ke. Parce que an paxa sikka, an pay sikkandi ɲa yi, min pay naxatandi ɲa yi. Naxatandi ke, an na ken pitana mene. An paxa sikka ke be di sikkandinde, an pay ra kanne ke be, an pay ɲa na sikkandi ɲa yi. Wari danxanaxun ni an na fillo ken calli no. Naam. وأتى برابعة. A na ri ti arakan naxatandiya. Xa na sujudi de. سلامه. Assalamu alaikum. En palle ke kite ɲeme ke ɲa yi yo. Xa ganga be ke moxon dambe, an ga tu ke sikkan dambe gari na ŋa su. A ga nan kita haqqati be walla ganga ba sere be kita. An na ɲi na a ganga be an jirindiya. Peut-être an ɲi ma naxatandi ɲimme, sikka ɲalla ŋa ta. Donc, xa ɲille ne nan daga wutu foroxe ke. Hillo an maxa, an na sikkandin calli, an na ri naxatandin calli. Idan, xa an ga na salamu alaikum, bada ni mani, salamu alaikum en palle, an na ille kabarni an taxunte ke, nan daga sujudu filli sujudi. Na ɲille tahiyana, na ɲille salamu alaikum. A ga da ɲi sallen ga timme, alhamdulillah, ku sujudu filli Alla nan barajiya. A ga da ɲi arakan jidinte ŋaro. Gella daga ɲi an sikke ke ɲaŋa maxa daga ɲa ma arakanu karagi a ga na ɲi ke ɲi. Ku sujudu filli be an ga di sujudi salamu alaikum ke halle. Alla ni ka handa arakan jidinte ke i na ɲanda nahila arakanu filli. Perdi nta silami maxa i gollen di. Gella an ga na golli ti Alla digan xannen do faren digan xannen ŋa su. An ga golle su gollini. Perdi nta maxa di. Xa an ga na golle ŋutu ti an ɲimme arayen do, an ɲimme tuwaxun do, xirisun digamun do, soro taranu seheɲe, Alla digame he, faren digame he. Hari an ga na wuron do kiye muman golli ke ŋa, nan ŋuyi muman ɲaŋa yi. Tonon tanda di, barajen tanda di, tugaden tanda di. I da ke kite be a ga da konanda yere, ke lisilin ni faren digame ɲa, faren ɲa jabe ni ke yi kundu. A ga ri na hatan panco da na ɲama riwaya riti, amma mukharrij al hadis riti. Naam. A ga ko na mani hoyno. Ha? ومن تكلم. Sere be ga na digamu. Sallen di mungana yi. A na sujudi. Salamu alaikum yan palle. Ay, inta me yo. Wo mani ke gari bane digame kurumba tanani. Salle, digame wa sallen diya. O da sallen bono hinu ŋutu a ti hinu benu go sallen bonondini, an ga ni ɲa, a wa gelli ke ŋa an ga na digamu. Walla an ga na soyi, soyi xanne ŋa bogu, kuna sallen bonondini ya, kahini finu benu a ga di konte kahinayi. Idan, an ga sallen di, an xusa digamu. Digame ke, an ma du tewu de, a ɲa ŋa maxa munguye ɲeyi. Na munguye ɲagani, jidiyen la maxa sallen di, parce que an paxa da ke digame be ɲa ken ta salle ke di. Jidiyen ken xa ga do sallen do da kite ŋutu, da sumana wutu sifatul amali a na wara yere, o da fo hamu, bada ga n kitana do finu beni. Jidiyen ken ga ro, na ɲi an ma sallen dubule, an ma du tewuna jidiye ke rondi, sallen ta bonno a na bada kiɲana ŋa. Ho be ga ko an ga sallen di, an xusa mungu an ci hego da. Ma mungu an da digame go ko. Ma fiye go junda ŋa an xusa mungu an digamu. Tayibu, munguye ɲani. Hadamarenme, sha'nu lil insan al qata wa nisyan. Hadamarenme moxo ɲani finu hilli an ta wasele kuga. Hadamarenme a na mungu, a na feta. Ken ni Alla da hadamarenmen tagati ke ŋa, hadamarenmen tabi'iye ɲani ke ŋa. Insanu, al insanu i me mana ni ke ɲa. Al insanu sha'nuhu al qata wa nisyan. Donc, a ga dan kita munguye ɲa Alla nta laga da tay. Xa salle ke noxo ɲeni dike digame, an na bada katu. Gellanga do almami batte ɲe hontanŋa. Mafhum? O an ga na i do almami batte ɲe, an ga mungu na digamu hontanŋa de, badan pido xabulantan pintanŋa almami do wutu. A sababun ni mani? Muawiyatu bun al-Hakam as-Sulami. A hadisen da ga xa maxa, Halul Masail a gu. Ke hadisen da ga xa maxa, Halul Masail. Muawiyatu bun al-Hakam as-Sulami. A gari ken da ɲa hinna tubinte ɲana ma yaxi tu silamaxu ŋa siri. A da kite yogo famu, ken kite ni mani? Nanti sere be ga na tirgiso, a nanti alhamdulillah. Sere be toronga di a ga da alhamdulillah ko, an xa nanti mani? Yarhamukallah. A da ke famu. I ga sallini, kundi ga mano fenta dono. I ga sallini, sere yogo xusa tirgiso salle ke di. A ke ɲi mehe de. Sere yogo ga tirgiso, a kama malla tiga ga. Wari a ma silamaxu ke a famu siri. Tirgiso a da ke malla tiga de. Xa ken be ga da mugu salle ke di, a xusa ti, yarhamukallah. An ga tu ken ta ɲana. Kubenu a do kubenu ga sappandi, kunda silamaxun pamu nan ta dan ke gollen ta ɲana. Xa salle ɲani i ra nta digamu. I toxo a do sobe go me karanga, i toxo fayini ti yaxan xoxunŋa. A wo sa ille tini wa shakla ma. Rabin xanandi ma karan karan, xa xa i mpayini kun. Sere su ma shahada. Ay meti, i ga da ŋari, i toxi kittun campa sampana. A da duto, ay mera duto henna bonoy. A ti ga da wari keta soroku i kun kori digamunu. I hay ke moxo be ɲana i na mullin kuruwa. A ti kuru, i kuru. Asa, hakkaranta xunni ke ɲa. An ga daga noqu an ga ntatu. An ga da moxo ɲa su ga da mpayi. An moxo ke anta normal ŋa. A ti kuru. I ga kuru, a ti wallahi, i kuna ti Allah. Fare, i ma me xaran moxo wari. I ma me xaran moxo sire wari, i ma me xaran moxo noxo do kulle wari. I ga duguta. Parce que a da tu intatu. A mi katu, a mi fenta, a mi xata. A ti yata ke salle, hadamaren digamen ta siruna di de. Voilà, parce que a ken ta tuwo. Hadamaren men digame a ti ken ta ɲana ke salle noxondi. Salle ke ni na Qur'ana xara, na subhanallahin ko, na lafin ko. A da salle moxon xaranŋundayi. Xa ki hadise ke ri manan ni xa maxa maniya yere. Muawiyatu ga da ku digamu benu ko salle ke da, a jidindi ma ma jidindi. A jidindi, mais est-ce que bada way? Bada nta i na sababu mani, parce que a da do almami ya batte ga. Almami ma mungu. Almami ma ku digamu ko. Bada nta i. Salle nga, assalamu alaikum, a sallen caha, parce que anta kite tu, munguye do du tewuye fe, anta kite ɲa tu, faren da kite tonŋay, annabi mata ncagi salle ke, a mata bare na bada katu, ke an ci ke almami wa kun mungu tu dan battenŋa. Ida xa gelli ke ga na an bane a kita so an bane an ga kusa futukunan digamu. Hutunde ɲani, munguye ɲani, jidi yello salle ke di, an ga na salamu alaikum. An ta xunte ke, salamu alaikum, en palle, an na ille kabarni, an na ille arak sujudu, filli sujudu, nan tahiya, nan salamu alaikum. Naam, xa daga. Sere be ga ma tuyi. Yali ke salamu alaikum ba. Mi ma salamu alaikum. A na salamu alaikum. Alayhi sujudi yentayi, a da ke digame tikiraro maxa. Kenya, kenya, laga, kerunu kan kita daga ti, wa kazalika man nasiya salama. Sere be an tahiya, an tahiya nan toxo taxunu. He, an kusa simanti ko yi salamu alaikum ba. Tayyib, salamu alaikum, intaha al amr. An ɲa an ta hiya, an ta sallin da an ta xo wucce malado. An timme, ko salamu alaikum, mi wa salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhamdulillah. Salamu alaikum ŋarta ɲame. Donc, ho hon tanga. Naam, xaraga. ومن استنكحه الشك. Sikka ŋa ra sere be yaxi munguyen di. فليلها عنه. A na sikka ke girindi bakka duyi. Salle sironden tayi. Walakin, ganta, a wa wajabini ke kamma. A nan sujudi de. Salamu alaikum yen palle sikka ŋa ra sere be yaxi, i na ti sikka ɲaxi yemme, walla sikka ŋorin katu yemme. Sere yani a sikkana, a ŋa ta soro ŋa di. Hara yimme ga na kebe ko a yille ni sikkana, hari salle ke noxon di a sikkana abada. Yali hay ke iba, yali hay ke iba. A soro ŋa di. An ga na ti hari ken na ɲille, i salle ke sironi xadi a yille ni sikkana. Sere be ga sikkana ta, ken ken kaman bane a ga na salle n calli, a bane a ga salle ga nta do alimamiya. A ga na décider nanti duguta salle ŋa noxo banan salamu alaikum a ɲame. Gelli, assalamu alaikum halle ta a na bada katu, wara ganga be a jidindiya. Ken ci kandambe ga da kita tasu, a ga da tun i duguta salle ŋa noxo be an salamu alaikum no. A na bada katu. Yo, a harini a kama moxon kono da harsa gella ga do alimami wa batte ŋa ɲame. Alimami sallen ga ɲame noxo be a ɲame ken ŋa. Ken bire honta kamma. وهو الذي. Ken ɲa ni sere ŋa. Ken munguye ga, ken cikka ga gabono. Gellayi. A wa sikkana gaboye kamma. A wa ɲaana a ga mungu. A jidindiya ba. Ma naxa sindiya ba. A nta danxanaxunu. A nan sujudi de. Salamu alaikum yen palle, sere yani a sikkana buru ken cikkari na iyata. Hara munguye ɲa ga da kita, a nta xa tu i jidindiya ba i gan xawa na bada katu. I naxa sindiya ba i gan xawa na xabula katu. Ken xa sikka sikkan na illa ragana. Ke kaman kundu. A ni sallen timmandi ta, a ga na duguta na bada katu. Naam. Ken bane yani. وإذا أيقن. Gelli salla na ŋa na danxanaxu ti munguye ŋa, a na sujudi. A sallen ciro halle. La, la. بعد إصلاح صلاته. A sallen ciro halle, amma re xaranmoxon paxa da hobe koyo yire. A ken do suraga xarallen ciro ɲayi koy. Parce que a da ku kitu kono dangani halle. A ti sere be an danxanaxu ti munguye be ga dan kita. Ken ni mani? A xuranda an jidindi, sikkantani. Danxanaxu ɲani ken ŋa. A xuranda an naxasindi. Danxanaxu ɲani ken ŋa. Naxasiyen ga jarne ti hobera kono da. Jidiyen ga jarne ti hobera kono da. Ken ɲan cigi yere a da digamen de hondi. A ta ga xura sere be da an mungu salle ke di. Munguye ke xa xuranda. Nanti jidiye ɲani, ma naxasiye ɲani. Donc, a ta na an callen ciro halle, an na sujudi. Wori naxasiye ga nan kita sallen da an ga sirondini moxo be ra kono da. Jidiye ga nan kita sallen di moxo be an ga sirondini ra kono da. Donc, jidiye ɲani badayi, naxasiye ɲani xabulayi. A ti sere be an ga mungu de, munguye ke xurani yimme da. A xuranda nanti, arakan paranu ku filli amma sora kahu Alfatiha ŋa. Hakada. A xuranda, an naxasindiya. Salle ɲamera, an na xabula katu. A xuranda nanti, an da sujudu sikki a sujudi. Kelli xuranda mene nanti, an paxa da sujudu sikkande ɲa sujudi. An ga du jidi yello. An da sujudu sikkande ke sujudi, xa hagari xuranda nanti, maxa in paxa da sujudu sikkande ɲa ɲa de. Ke ga xuranda, an na mani ɲaana. An na bada katu, sujudi yen palle. An na yille bada kata. Ke jana ti gella ga na danxanaxu ti munguye ke ya de. An da salle ŋa na ɲame ya ga na sujudi, sujudi be gan xawa ɲaana da kiten kono da, ken moxo da ku kitun famuwa de. Naam. A timmandi. Gelli ken munguye ga na gabo. Salla na ke yi. A ken cilami. A ga kitana. Buru. Munguye ŋa kitana buru. A ni sallen cirondi. An taxa sujudini. Li sahwihi, i munguye ke da, a ga na i sere be a ken mungunu a ta. A ga giri nan cigi Allahu akbaru ŋa ta. Sallen ke, a ken ke ga da sallen joppa ta do munguye do sikkana me. An ga na ti hari ken nan ciju bada katu xadi a yille na mungunu. An ga na ti harana xabula katu xadi a yille na sikkana ken de. Ken ke. Ŋa na ay me ga na décider nanti duguta sallen ŋa noxo be a ni ken ŋa. Badan pi do xabulan pintay. Xa Annabi sallallahu alayhi wa sallam, sahaba li katta i na tirindi ke yi de. Faren da saharen kona da ŋa no hay sa faren sahare ke konanda. A ti ke ke ŋaru sallen di ta seytani a na ri batte. Ça veut dire i munguna i nta xatu ta i ga i duguta ba. I na hillandi ɲa i ba i na si. I ke ke ŋaru sallen di ta seytani rini a ga problème ke ɲani. Faren ta da mani, a ti ta'awwazi billahi minash shaitanir rajim. A ta ŋana sallen joppana. Tangay muru seytane. Bi mana an ŋana harama ŋa ta Allahu akbar. Na ti a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Tayyib. Subhanaka Allahumma, nari duwawu sita hankara. Subhanaka Allahumma bihamdika, tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Ken bire nari Fatiha hankara. A ti gelli faren ga ra ke kori da i ga sagay. A bagiya, seytane nta xi kitana. Munguye ke be ga ɲa seytane ya ni. Munguye ke be ga ŋa seytane ɲa ni. Donc, gelli ga sage ke ita, ala to bake. Donc, ke ga sere be kitan ke ŋa na ro sallen di tan do munguye ni. An xa na nta nta ko ke. An ga harami kabarta, Allahu akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرقين والمغربين. اللهم نقني من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. An na isti'aza ndo duwawul istiftah ni dabari. Ken bire an na ri bismillahir rahmanir rahim xara. Gelli banga ganke ɲa ga na daga xaranŋen banganden joppa, alhamdulillah. Gunda ganke ɲa ga na konte na Fatiha ŋa. Be iznillahi, ken munguye be ga da ŋa seytane golle ni, a wala to baka ŋa nta xan kitana. Wori sahaba kira ke ɲa ko a ti faren ga ra ke tongiya, gelli go sagay, masha Allah, seytane la to bakiya, ken munguyin pason ta xira gana. Naam. Sere be ga na giri. Gelli hillo gan ko ŋa. A na sage. Ma lam yufariqil arda, a ga ma ɲiɲen patallen maxu. Biyadai. Ti kittun pilliya. A di xurungun pilliya, ke ɲa meno ɲa de, an ga ta o ga na rakanu filli salli. An ta xunu a nan tahiya. An ga da rakan pillandi ke sujudi lagaren sujudi, an kusa mungu, an ga ra basu tanga daga na rakan cikandi ŋa. An ɲimme ga ra basu tanga daga na rakan cikandi ŋa ta an kilen kusara ga nanti ay, ta xura ɲani. A ga da ɲa an kittu kuwa jippene. An xurungun ŋa ɲiɲa, an kittun da an xurungun ŋa ɲiɲa, an toxonni mani? An toxonni taxana ɲa, ma an toxonni siginte ɲa? An kittu ŋa ɲiɲe ŋa, an xurungun ŋa ɲiɲe ŋa, an taxunu wa, an pita taxunu wa. Donc, an ma sigi. An na yille kata taxe ŋa. Parce que an ga ra basu wa ta, mais an kittu ŋo jippene. An xurungun ŋa jippene, xa ɲongoro. An kile ladi, nanti an pay dangini taxura ɲi. Walla alimami ɲana ga ti wa ga ra basunu ta, alima hallankon ɲaxe ŋa yiti, subhanallah. A kittun ma ɲiɲe ŋa ra, xurungun ma ɲiɲe, an xurungun ma ɲiɲe ŋa ra. Taxu, an pina taxunu wa, ma taxe ŋa ra de, an na taxu. An na tahiyan do, an na taxa, an na tahiyan xara. Yere, xa ma hona xasi hina, xa ma jidindi, fo hontan ŋa. Naam, ke na ti sere be ga na hillo gankon calli, an kusa tanga mungunu nan dangi nan daga rakan cikkandi ŋa, an kilen ga yanxadi, ma soron ga da an kilen yanxanda di almami ɲa ga na ŋa. An kittun ga hinna ɲiɲe ŋa su, an xurungun ga finna ɲiɲe ŋa su, an na taxe noxo ɲa ra, an ma taxe ŋa ra. Sage katta taxe ŋa. An na tahiyan xara, an na continue sallen ŋa, baran pi do xabulan pinta yere, an ma naxa sindi, an ma jidindi. Naam. Fa in faraqaha. Yalla ga na ɲiɲen patallen ma wa kittun da ɲiɲen ŋa ra, a xurungun da ɲiɲen ŋa ra, ya axi, an cigi de. An ga na gara basu, an kittu ku giri. An xurungun giri, an toxo siginte. Leminen kulumun kuluman fayda sere be a ma tereke na, a ma sigi. An ɲaxe ŋa na ɲaga mullin giri, a di kittun girindi, a xurungun giri, i tini mani? A sigi. A ga di kittu ku girindi ɲiɲen ŋa, kittun ta ɲiɲen ŋa, xurungun ta ɲiɲen ŋa, an ga ta sigi. An cigi de. An ɲimme ga simmene, an kittun ta ɲiɲen ŋa, an xurungun ta ɲiɲen ŋa. Donc, an pay mani kamma, an tanun pilli. An ga an tanun pilli, a kamma so an toxo ɲani siginte. Gelle almami ɲa ga no ga tini, subhanallah, yan xurungun giri, an kittun giri, a ga na hangaran dinan xara na tu, i ga ma ŋara almamaxu ŋa ti damben do xabilan do xaya xabilan ni almamin, almamaxu ŋa, an ga ra xara an ga tu. I ga na ti subhanallah, ken bire an taxa sagene de, parce que an cigi yo. Sikke ke ni farilla ɲa, al qiyam, sikke ni farilla ɲa. I ga na hari ti subhanallah, ken bire an taxa sagene, an continue ne. I na daga dambate. Xa dangi, xa ga dangi ke be taxen do tahiya ɲani, sahare ŋa i kane. Salle ɲamara ŋa xa na xabula katu. Parce que sunna no fille ne xa ga dangi. An bani a ga ni xadi an ga simmene, an kittun giri, an xurungun giri, an cigi de. Sikke ni farilla ɲa. Sere nta farilla walla na ɲille katta sunna yi. A tu wa nan ta ken dabarini de. A tu wa nan ta dabarini. Tayyib. An bani a ga na an continue ne. Almami ɲa ga ni ga ti subhanallah, an continue ne. Ke na ti gella ga da ɲiɲen ŋa ra. Ti kittun pilli. A da xurungun pilli kun ga giri su. Tamada. A dumene a na continue sikke ŋa. Wala mu yarji an taxa sagene de. A na sujudi qabla salami. Salam alaikum en kane wara an dangi tahiyan ŋa. A do taxe sunna no filli. An na mani, an na qabla katu. Xa ya axi yere gella ŋa na sage xa. Hori i ga di ɲigo be ɲa almami ŋa n tatu. I ga ti subhanallah ta da ɲa gira sigi xa yille taxunu. An paxa da mani ɲa, an jidindi. Ke daga nan cage be an ga ra ɲa an jidi ɲa an tatu. An ɲille taxunu nan tehiya. Man bane a ga na an giri nan cigi halle an ga simme an xusa, an ke tunda ɲiɲe ŋara an xurungunda wara kan xusa ille taxunu nan tehiya. Salle ma bono harisa xa an jidin. Ira an ga na giri nan kontine nan calle ɲama, an ga salamu aleykum, an na barakatu jide ɲallono. Naam, xa gella an ga kontine an maxa sage, donc an naxa sinda, an da tehiyan do taxe naxa si, an na xabula katu, an na sujude filli sujude, an salamu aleykum en kane. Naam, xa sigino. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درس.